Раҫҫей электросечӗ 2013 пӗтӗм тӗнчери 16-мӗш курав Мускавра ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Унта Чӑваш Енри предприятисем хӑйсен продукцийӗпе паллаштарнӑ. Мероприятие республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Мероприяти Мосэкспо курав центрӗнче иртнӗ. Унта Чӑваш Енри чылай предприяти хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Экра, Изва, ВНИИР, Бреслер электромеханика завочӗ, ЧЭАЗ, Динамика, Каскад тата ыттисем. Куравӑн пӗрремӗш кунӗнчех республикӑран хутшӑннӑ предприятисен коммерци енӗпе ыйтусем ҫуралнӑ. Уйрӑмах Экра пӗрлешӳ кӑларакан продукципе интересленекенсем чылайӑн пулнӑ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар электротехника промышленноҫӗн тата реле хӳтӗлевӗн центрӗ пулса тӑнине, Чӑваш Енре паха таварсем туса кӑларнине, вӗсене ют ҫӗршывсенче те хапӑл туса туяннине палӑртнӑ. Чӑваш Ен Правительстви предприятисене малашне те пулӑшас, вӗсен йывӑрлӑхӗсене татса пама хутшӑнас пирки каланӑ.